Jeremia bung 2. I Pathian in Israel a kepna. Ka kiangah Toupa thu a hong tung a, hichiin a chi: Kuan inla Jerusalem zakin kikou in, Toupan hichiin a chi: Na tuailai a na mi git dante, kikham lai a na hon it dante ka thei gige hi. Gamdai a khohlouh gam a na hon zuih dan bang Israel bel Toupa adia hihsiangthou, a gah pung masa ahi. Amah negai mi peuhmah a moh ding a, a tung uah siatna a hong tung ding chih Toupa thupawt ahi. Israel suangtute khelhna. Aw Jakob inkote leh Israel inkote tengteng aw, Toupa thu ngaikhia un. Toupan hichiin a chi: Na puipute un kei ah diktatlouhna bang ahia a muh uh? Kei akipan gamlapi ah a vak mang ua, bangmah lou delh a a na kiotsak uh. Toupa, Aigupta gam akipan hon pi khia a, gamdai gamkeu, kokhuk mun, sihna limliap leh gamkeu mun, kuamah paisuak ngeilouhna, kuamah omlouhna mun a hon pi paisuakpa koi a om ahia, a chi kei uh. Gam hoihtak ah a gah leh hoihna ne dingin ka hon pi lut a, himahleh na lut uleh ka gam na hihnin ua, ka goutan thil kihhuaiin na bawl uh. Siamputen, Toupa koi a om ahia, a chi kei ua, dan zang miten a hon thei sam kei uh. Vaihawmte ka tungah a hel ua, zawlneiten Baal minin thu a gen ua, thil phatuamlou dingte a delh uh. A mite toh kala Toupa thubuai, huchiin ka hon langbawl ding a, na tate uh, na tanawnte leng ka langbawl lailai ding, chih Toupa thupawt ahi. Kittim kulkuil ah va hoh unla, en un, Kedar mi sawl unla, chiktakin ngaihtuah un. Hichibang thil a om ngei hiam chih theihna dingin. Namten a Pathian uh a kheng uhia, Pathian tak hilou pi leng, ka miten bel a thupina uh thil phatuamlou takin a khek uh. Aw vante, lamdang sa unla, hon mulkim sak henla, mau tuaituai un, chih Toupa thupawt ahi. Ka miten thil nih a hihkhial uhi. Kei hinna tuikhuk a hon paisan ua, tui ching theilou ding tui vungte a toukhia uhi. Israel muanhuailouhna gahte. Israel sikha ahi hia? Sikha mawng a piang hia? Bangziaka nuaisiah a om ahia? Humpinelkai tuailaiten hamkhumin a tungah aw a suah ua, a gam a hihgawp khinta uh. A khopite leng luahmi neilouin a kang siang khin hi. Memphis mi, Tahpanhes miten na luzang a giausak khinta uh. Toupa na Pathian in lampi a hon pi lai a, na taimangsan ziakin huai na tunga na tunsak ahi kei maw? Nile tui dawn dinga Aigupta gam na zuih nang dinga bang a phatuam a, luipi tui dawn dinga Assuria lampi na zuih nang dingin bangmah a phatuam a, na thulimlouhna in hon thuaksak dinga, na nungkinna in nang a hon sal ding hi. Hon launa neilou Toupa na Pathian na paisan a, thil gilou tak leh kha mahmah ahi na hih na theikhia inla, mutel ta in, chih Toupa sepaihte Toupan, Toupa thupawt ahi. Israel in Toupa biak ding a nial. Nidang lai akipan a hakol hihtanin na khaute leng na hihtat ta hi. Na na ka sem nawn kei ding na chi a, mualsangte singbawng nuai ah na kizuak hi. Chidik zangin grep gui hoih mahmah ka hon phut a, bangchidan a kikheng a, kei adia grep taklou hong suak ta na hia? Tangal in kisilin sahbon tampi zang mahlechin, na thulimlouhna ka mitmuhin a dawk teitei, chih Toupa Pathian thupawt ahi. Ka kihihnin sam a, Baalte ka delh sam a, bang a chia chi thei na hia? Phaizang kuak a na omdante en inla, na thilhihsate thei in. Sangawngsau la huk diang ngoingoi na hi vele. Gamsa biltung gamdai a om, a huk lai a dak uauuau a dik vutvut bang, a utna kuan ahia dal zou ding, a zong mi kihihgim nuam dah hen. A hun in a mu na ding uh. Na khe ah khedap bun louin om ken la, na dang leng hul kei hen. Nang bel lamet a beita pautuam mite ka ngai a, amau ka delh ding, na chi hi. Israel gawt tak him ahi. Guta a phawk ua a zum bangin Israel inkote a zum ta uh. Amau a kumpipate uh, a heutute uh, a siampute uh, a zawlneite uh leng. Singbul kiangah, ka tapa na hi, chi a, suangbul kiangah, kei hon suangtu na hi, chi mite masuan louin a dek khuk sah uh, a hon suan zaw ua, a mangbat hun uh bel, thou in un bel, thou in hon hondam i tan la, a chi ding uh. Na Pathian huai na bawlte koi a om ahi ta ua? Amau thou zaw uh hen la, na mangbat lai in a hon hondam thei kha moh ding uh hia? Aw Juda, na pathiante bel na khopite zah mah ahi ve ua oi. Bangziakin ka tung a vui nak, na vek un ka tung ah thil na hihkhial ngal ua, chih Toupa thupawt ahi. Na tate uh ka khen a, a phatuam kei, a hoihloh tuan kei uh. Humpinelkai duhgawl bang mai in, noumau namsau in na zawlneite uh a ne khin uhi. Aw khangthakte aw, Toupa thu thei un. Israel adingin gamdai gam bang ka hi maw, mial sah meuhmeuh gam ka hi maw? Ka miten bangdia ka pawt kichian ta ua, ka hong kik nawn kei ding uh, chi uh ahia? Nungak siangthou in a kizep hoihnate a mangngilh thei in, mou thak in a kivatna a mangngilh thei ding maw? Ka miten nisim senglouh sungin a hon na mangngilh ta uhi. Deihtak mi muh theihna dingin na omdan ngentel na chia, numei gilou kiangah leng na omdan na sinsak ta ve. Na nikte ah leng mi genthei poi khoihloute hinna sisan a langa, na inn a buluh lai khutmat ahi kei uhi. Ka moh kei a, kei a kipan a hehna lakmang ahi, na chi nawn ngal a, ngai in, ka gilou kei hi, na chih ziakin na tungthu ka ngaihtuah ding. Na omdan kheng mengmeng a, bangziaka vial vakvak na hia? Assuria na zumpih mah bangin Aigupta leng na zumpih lai ding hi. Na khutte lukhuk in a kiang ua pan na pawt khe nawn dia. Toupan lah na muannate a paikhe ta ngala, amau ah na lamzang kei ding hi.